Komiði sæl og blessuð og velkomin að Helgi spjalli þennan fallega laugardag. Gestur þáttarins að þessu sinni nú sennilega flestu ykkar vel kunnur. Hann heitir Dagur B. Eggertsson, þingmaður Samfylkingarinnar, fyrrum borgarstjóri til margra ára og sannarlega einn merkasti Íslendingur samtímans. Ekkert allt og fíkin í að veita viðtöl. Þannig að ég lít allavega sjálfur svo á sem að nú beri vel í veiði. Ég heiti Björn Þorláksson og við verðum hér í loftinu næstu klukkustundina eða svo. Vertu velkomin til okkar, Dagur. Takk fyrir. Þetta mun vera í fyrsta skipti sem þú kemur hér að rauða borðinu á Samstöðinni. Já, það rétt. Hvernig gat það farist fyrir að þessi fjölmiðil væri í loftinu alla þennan tíma án þín? Það hefur stundum verið reynt og það er bara einhvern veginn histanni á, en nú ég hér. Þú ert hér og við þökkum svo sannlega fyrir það. En doldið erfitt að vera kynntur inn sem eitthvað merkast í, þú veist, það, við erum að stilla væntingarna varðandi þetta viðtal alveg rétt af. En sko þótt ekki væri nema bara það að þú ert búin að halda eða hélst Reykjavíkurborg frá sjálfstæðismönnum miðað við þá sögu sem að hafði liðið í alla þann tíma. Það sjálfu sér sko gerir þið bara ansi merkan samtíma. Já, ég stoltur af því að hafa verið hluta af því en bara eins og öll vinna í samfélagsmálum og pólitík, það ekkert einsmannsverk og þetta bara byggir á trausti og samstarfi stórs hóps fólks yfir langan tíma eins og þú segir. Já. En mjög góðan tíma í sögu borgarinnar. Já, en hófærð og auðmýkt, þetta eru dygðir, þannig að þetta mjög skynsamlegt hjá þér að svara kynningunni minni með þessum hætti. Já, bara sannleikunum samkvæmt. Já, sko, ég heyrði spjallað þig í podcastinu Það komið gott. Þú kannski þekkir þær Kristín og Ólöfu Skaftadóttur. Ég kannast við hlaðvarpið. Já, þær voru aðalega að tala hárið á þér. Já. Þeim fannst það svo fallegt. Já. Og ég var að velta þig fyrir mig hvort það væri nokkuð verri byrjun en bara önnur byrjun á svona persónulegu spjalli að ræða hárrútínuna þína. Er klukkutíma á hverjum degi eða? Nei, það er nú mjög því ég fljót svarað að hárrútínan hvorki flókin né umfangsmikil. Ég held þetta byggir nú dálítið mikið á erfðum. Já. Þetta eitt af mjög mörgu sem ég get þakkað mömmu og móðurfólkinu fyrir. Þau nú 6 systkini og gjarnan kölluð krullunar. Allavega svona komst það orð á þegar ég byrjaði í pólitík og fór að fara í einhver svona prófkjör. Allt í einu birtist þarna þessi ótrúlega hárprúða sveit og þetta erfðaefni hefur nú dreifst víðar sko, þannig að það einhvern veginn svona liggur það orð á að þeir sem hafa krulluna með sér í liði, þeim eru allavega færir sko. Já. En þetta hefur hjálpað þér í pólitíkinni. Þetta er svolítið öðruvísi hár heldur en við sjáum alla jafna og það skiptir nú máli að lúkka sæmilega í þessari pólitík. Já, ég hef allavega alltaf verið þakkláttur fyrir hárið hennar mömmu og en hef nú aldrei gert neina rellu út af því heldur sko. Nei. Er þá komið nóg af tilvitnunum í hlaðvarpið Það komið gott? Sko, ég var að skoða svona það sem maður getur lesið sér til þig á internetinu. Það eru læknar út allt. Pabbi þinn er dýralæknir. Já. Þú ert læknir, kona þinn er læknir. Tengdapabbi. Og afi Jón. Einmitt. Þannig að sko raungreinar augljóslega sterkar. En þú leggur það fyrir þig eftir nokkur ár af hinu að fara út í pólitíkina? Já, sko, ég kem ekki úr svona af einhverju stjórnmálafólki eða fólki sem hafði mikið verið í stjórnmálaflokkum. Nei. Að vísu ein móðursystir mín kom að því að stofna Kvennalistan, Kristín Jónsdóttir, ein af krullunum. Já. En
það ekki þar með sagt að frændgarðurinn hafi ekki svona haft skoðanir á samfélagsmálum. Þvert á móti hafa miklar skoðanir og hefur ennþá. En ég hef nú stundur satt ég að fara í læknisfræði til þess að sko komur undan því að fara í pólitík af því að ég fann alveg að þessi áhugi var alltaf þarna. En mér fannst það var eitthvað sem ég svona þótti sjá í kringum mig þegar ég svona bara ákveða hvað ég vilji vera þegar ég verið stór að það gæti nú ekki verið gott jafnvel ef að fólk vilji prófa að vera í stjórnmálum að hafa ekki að einhverja hverfa og ég dróst þessina læknisfræðinni bæða því mér fannst það mjög áhugavert. Einn læknirinn sem ég hef nú ekki nefnt móðursystir mín Gerður Jónsdóttir, hún læknir og við höfum rætt dálítið þegar ég var svona 15-16 hennar starf og okkur valdi það og svo framvegis og læknisfræðin auðvitað byggð á vísindum og þar liggur áhuginn líka og það sem að gerir sem læknir þessna rannsóknarstutt reyndan eins og öll góð pólitík á að vera byggja á bestu gögnum og því sem svona best vitað en þetta líka fag sem byggir mjög á samskiptum við fólk og ég held nú að það hafi alltaf verið svona mín sterka hlið því ég var að vinna sem læknir bara þessi svona beinu samskipt og þessi hlustun. Það segir sér sjálft að maður þarf að vera mjög flinkur til þess að halda því saman sem það hefur tekist að halda saman. Þú fæðist í Noregi. Hvernig krakki varstu? Varstu einfari? Náður þér í bækur og bókasafnið? Last mikið inn í herbyggi, stundaðir í íþróttir? Áttur marga vini? Hvernig barn varstu? Ég fæðist í Oslo þegar mamma og pabbi eru þar námsmenn og að læra þar og þetta var svona nokkuð afslappað þó þetta hafi verið hipp árin þá voru mamma og pabbi lítið í einhvers konar djammi eftir að við bræðurnir fættumst vorum bara mikið heima voru að læra fyrir sín próf og vinna og svo framvegis það var langt í næstu sjoppu og við vorum bara á leikskóla sem var í raun mjög nálægt háskólanum þannig að í minningunni þá var þetta nú bara svona mjög notaleg ár og mikil svona ró yfir þeim. Ég var nú svo seinn með allt. Var alveg svakalega afslappaður og mjög feitt barn. Varstu feitt barn? Ég var rosalega lengi að bara tileinka mér svona mjög svona grunnhluti eins og geta setið. Og það alveg frægt þegar mamma kemur heim með mig, ég þó líklega 1 árs, að það var alveg umtalað sko hvað ég væri óefnilegur í alla staði. Ein frænkan á að hafa sagt sko nei, hann ekkert svo ljótur. Svona hughristandi við mömmu og önnur sagði sko veistu að ég held að veri bara allt í lagi með hann. Já. Þannig að sko þetta en kannski lýsir þetta foreldrum mínum að þú veist það var öllu gefin bara sá tími sem að þurfti og sem var til þess að þegar við flytjum heim þegar ég 7 ára þá fæ ég svaka skell í fyrsta skóladaginn. Fyrsta lagi raunverulegan skell, ég lendi bara í slag og lamin og og að því að krakkarnir höfðu ársforskot höfðu verið saman í 6 ára bekk þannig að þetta var svona aðferðin í árbænum til þess að koma manni fyrir í goggunaröðinni. En það tók ekki betra við þegar sko minn frábæri kennari sem kendi mér alveg upp í 12 ára bekk, Kristína Þorsteinsdóttir, fór að benda á stafina fyrir ofan töfluna. Þá kom náttúrulega ljós að allir hinni krakkarnir kunnu stafinn en ekki ég. Nema þegar koma D. Ég þekkti hana að það var minnstafur þannig að þá stendi ég svona upp á öskra D. Mjög stoltur. Þannig að þú ert ekki undrabarn í skóla á þessum tíma? Nei og þetta hafði ég hafði meiri áhuga á tölum þegar svona á leikskólaaldri heldur en bókstöfum og ég var dálítið seinn
að læra að lesa og átti alltaf eins og mjög margir í minni fjölskyldu erfitt með stafsetningu. Ég þurfti að leggja mjög hart að mér til þess að stafsetja rétt. En þarna áttu samt eftir að skrifa bók Steingrím Hermannsson. Já, það var nokkru seinna. Það nokkru seinna, en það samt sko áhugavert finnst mér að þú sért maðurinn sem skrifaði bók Steingrím Hermannsson. Já, sko, þessi erfiða byrjun í Árbæjarskóla var til þess að ég svona lagði mig svolítið eftir þessu og var dálítið mikið á bókasafninu af því að þú ert að spyrja því og las töluvert sem krakki. Já. En var auðvitað mest í fótbolta eins og bara þessi kynslóð í Árbænum. Varstu góður? Sem af hóvarsinni kallaði sig gullkynslóðina. Já. En varstu góður í fótbolta? Ég var nokkuð góður, en það sem betra var að ég var í árgangi sem var alveg fantagóður. Og þeir voru allir, að því ég var svo seinn í þessum söðrið, svona hálfu metra herra en ég í loftinu. Þannig að ég var bakvörður, dálítið sóktjarfur á köflum, en var aðalega þekktur fyrir það að vera mjög hávær í að hvetja aðra í liðinu áfram og þeir voru alveg mjög góður í fótbolta. Þetta reyndar, ég segi nú stundum að það það sem ég er stoltastur af á ævinni, að ég var í fyrsta Íslandsmeistaraliði Fylkis í fjórðaflokki. Bara í sögu félagsins. Og þannig að já. Stundaðirðu fótbolta mikið lengur en það? Nei, það var nú þannig eftir grunnskólan að þá fer ég til Bandaríkjanna í 2 mánuði það sumarið. Og það svona með öðru leiddi til þess að eftir að á menntaskólaárin hófust að þá svona misti ég taktinn. Ertu þá skiptinemi? Nei, þetta er bara yfir sumarið, sko. Þetta eru svona, ég var að vinna svona sem unglið í alþjóðlegum sumarbúðum barna. Þarna ertu strax mikið ævintýri. Já, þarna ertu strax komin með áhuga á að sjá sem mest af heiminum Já, ég held að mig alveg segja það. Og ég var mjög mikið í öllu félagslífi í Árbænum og mjög virkur í fylki í alls konar. Þannig að mér fannst ég þekkja og heilsa nánast öllum út á götu í Árbænum þegar ég er allstöð. Já. Það stundum sagt að örlagastundirnar í lífi okkar séu kannski ekki nema svona 2 eða 3 ár, þessu stóru sem breyta öllu. Nú þekki ég þig ósköp lítið, eiginlega ekki neitt. Nei. En mér svona dettur í huga að einu af þínum stærstu örlagastundum hafi verið þegar þú kynnti skólanniðinni. Er það rétt getið hjá mér? Já, alveg örugglega. Og þá má ég segja, sko, misheppnuð hárlitun hafi verið þessi örlega stund. því að ég var með systur konunar minnar á ári í læknisfræði og ekki veit ég hvort að það hafi verið eitthvað úthugsað samsæri en hún á yngri systur sem var að vinna hjá Decode eða Íslenska erfðagreining á sumrin. Þegar Decode er bara mjög nýtt fyrirbæri. Já. Og svo hugmynd kemur upp að við hittumst þrjú til að borða saman kvöldmat og ég mæti þarna með einhverja rauðvínslösku og þá er yngri systirinn þar en Hulda ekki bekkjarsystir mín. Þá er hún föst í einhverju hárlitun sem hafði misfærist þannig að hún var með gjörsamlega grænt hár sem er allt í lagi nema ef þú vilt ekki vera með grænt hár allavega ekki mosagrænt þannig að hún var þar föst í einhverja 2 tíma í að reyna að bjarga því sem bjarga varð af því að hún var að fara daginn eftir á Eskifjörð að leysa af. Og nýttirðu þessa 2 klukkstundir? Já, við allavega tæmdum þessa rauðvínsflösku og fórum að huga mat og eitthvað svona og heila var ekki tilbaka snúið eftir þessi mistök. Já. Þannig að já, þetta er eina af stóru örlagastundunum í mínu lífi því að við erum ennþá gift, eigum 4 börn. Er hún besti vinnuðinn? Já, hún er það. Hún og Gauti bróðir. Gauti bróðir. Ég myndi líka að nefna hann. Já. Við höfum ennþá lengri sögu saman. Hann er 2 árum yngri og við tölum svo mikið saman þegar við vorum ungi strákar að
það var bara, þú veist, ef að annar þurfti að fara á klósettið þá fylgdi hinn með til þess að halda samtalinu áfram og það gekk ekki til lengdar að hafa okkur í IKEA-kojum. Þá var náttúrulega ég í efri og hann í neðri, þannig að þær voru sagaðar í sundur og höfðagöflunum var stillt saman til þess að við þyrftum ekki að vera með þessi hróp og köll þegar við varum að ræða okkur til svefns, sko. Þetta nú fallegt. Og hann búinn að vera mjög lengi í Bandaríkjunum, býr þar með sinni konu og strákunni sínu 3 en við tölum ennþá saman nánast allega. Já. Og við sjáum stundum til hans, við sem erum Facebook-vinir hans, því hann svona stundum að skrifa statusa þjóðfélagsmál og hefur einmitt verið að ræða svolítið svona þessa nýju heimsýn sem við erum að vakna upp við núna öryggismálin og svona. Og eru þið sammála flesta hluti, þú og Gutti? Nei, ekki alltaf, en við ræðum þá. Já. Og ræðum okkur oft til svona sameiginlega niðurstöðu, sambærilega niðurstöðu, en við erum ekki alltaf sammála nálgun eða svona, allavega ekki í fyrstu, en ég held að það sem að fólk verði að átta sig á, ég meina við erum með böggum hildar að horfa yfir hafið á það sem að gerast, að fylgjast með daglegum yfirlýsingum Trump og þeim ótrúlegu afleiðingum sem að hans yfirlýsingar og ákvarðanir að hafa og geta haft. Já. En ég held að sé svolítið mikilvægt að setja sig í spor fólks sem raunverulega lifir og hrærist í bandarísku samfélagi sem hefur mjög djúpa ást til samfélagsins og þess vegna ótrúlegar áhyggjur af því sem að gerast. Hvernig vegið að mörgum grunnstoðum þessa merkilega lands, þessa magnaða ríkis, þessar þrískiptingar valds sem að þar og við erum bara komin nokkrar vikur inn í þetta seinna kjörtímabil með Trump á forstastóli, þannig að við erum að lifa mjög dramatíska tíma og sem því miður ekki sér fyrir endan á hvernig muni þróast. Nei, og bara svo tala fyrir sjálf mig, það svolítið þannig að maður svona endur hlaða viðhorfum bara frá degi til dags. Að manni finnst allt vera svo mikill og hraðri hreyfingu að maður kannski búin að búa yfir einhverju skoðun, einhverju viðhorfi, maður með einhverju hugmynd heiminn og stöðu Íslands í heiminum, en þetta einhvern veginn allt á fleygiferð á þess að maður bæði sérstaklega það. Já, heldur betur og við þetta þekkjum Trump sem við fylgst lengi með stjórnmálum og munum eftir hans fyrra kjörtímabil og þeim 4 árum. Það sem einkenndi það þó sérstaklega framan af var að það var eins og hann hefði ekki búist við að vinna. Já. Þannig að það var í raun ekki búið að vinna undirbúningsvinnu við að einhvern veginn að kalla fólk til verka í ótal embætti og mikilvæga stöður sem að forseti Bandaríkjanna skipar í. Og margt af því sem hann kannski sannarlega vildi strax þá gekk erfiðlega að koma til framkvæmda vegna þess að hann mætti bæði andspyrnu eða mótstöðu eða fekk ráðleggingar innan úr eigin hópi, þannig að það varð minna úr eða dróst. Þingið veitt honum ákveðna viðspyrnu, til dæmis í því að ganga milli bols og höfuðs á heilbrigðiskerfinu sem að auðvitað ennþá mjög gallað, en Obama hafði gert mjög mikilvæga breytingar sérstaklega fyrir þá sem var minnst á milli handana. En það sem við erum að horfa upp á núna á nýju kjörtímabili að bæði Trump og fólki í kringum hann, en líka mjög hægrisinnaðar hugveitur höfðu undirbúið fyrstu verkin og fyrstu dagana og allt annan og miklu meiri, mér líkur við að segja ekki betri hátt, verri hátt að því leiti að hann skrifar undir 100 tilskipanir strax á fyrsta degi, forsetatilskipanir sem að í raun reyna á þanþol alls kerfisins og í gegnum gríðarlega niðurskurð og alls konar aðgerðir að þá hann í raun að taka sér vald sem á að vera á þinginu, en hann að láta reyna á þetta allt saman og
og stóra prófið að hluta til í höndum núna dómstóla og þingsins og annara innan stjórnkerfisins sem eiga tempravald en hafa hingað til ekki gert það, allavega ekki þannig að maður finni mikið fyrir því. Og svo auðvitað það sem og þetta skiptir því miður bara allan heiminn máli hvernig stjórnkerfi í Bandaríkjunum og hvernig það þróast, hvernig forseti Bandaríkjanna en það sem okkur snýr til viðbótar síðan áhrifin á alþjóðamálið, áhrifin á alþjóðleg öryggis- og varnarmál, framkomuna við bandamenn, sína nánustu bandamenn eins og Kanada, en líka lönd sem standa okkur mjög nálagt eins og Grænland, Danmörku og að sjálfsögðu bara alþjóðastofnanir, alþjóðasamskipti. Eitt af fyrsta sem Trump gerir að draga sig út úr alþjóðaheilbrigðismálastofnuninni. Ég hef verið í miklum samskiptum við alþjóðaheilbrigðismálastofnunina, sérstaklega Evrópuskrifstofurnar sem í Kaupmannahöfn. Þar hafa verið fullt af flottum Bandaríkjamönnum að vinna. Þeir fengu innan við sólarhring til að pakka niður og fara. Þetta svo lygilegt. Þetta alveg óbáslegt og þá erum við ekki komin að Úkraínu og bara stríðinu sem í gangi í Evrópu og afleiðingum þeirra stefnubreytingar sem virðist að vera þar. Það auðvitað klár stefnubreyting hvernig Bandaríkin tala til bandamanna sinna, hvernig Bandaríkjaforseti umgengst alþjóðalög, landamæri, eðlilegar samskiptareglur ríkja sem við eigum að venjast og þó að við hefum gegnum tíðina fyllt marga svona þætti af því að ræða utanríkisstefnu Bandaríkjanna sem sannarlega hefur ekki verið fullkomin í gegnum árin, þá kannski kristallast svolítið núna hvað þrátt fyrir allt það alþjóðakerfi sem sett var eftir seinna stríð með Sameinuðu þjóðunum, alþjóðastofnunum þess, með NATO, með Evrópusamvinnunni, hefur reynst vel í að halda frið, hefur reynst vel í að standa vörðum viðskipti milli landa og hefur reynst vel ekki síst fyrir smáríki eins og okkur sem sjálfstæð í trausti þess að nákvæmlega þessar leikreglur séu virtar. Eiríkur Bergmann var hér í vikunni bara að lýsa því að hans skoðun væri svo að Ísland væri það ríki sem hefði í rauninni notið helst góðs af þessu kerfi sem að þú ert að tala um. Já, bæði út af kerfinu sjálfu, bæði vegna þess að við erum útflutningsþjóð, en líka í lykil atburðum eins og útfærslu landhelginnar. Já. Þegar í raun íslenski stjórnmálamenn svolítið kjarkaðir, að færa landhelgina út í áföngum í andstöðu við gömul stórveldi eins og Breta en hefði það gengið svona nema vegna þess að við vorum í bandalagi við aðra þjóðir og að Bandaríkin í raun með þögn en samt stuðningi stóðu með okkur sama á í raun við bara lýðveldisstofnunina á Þingvöllum 1944 þegar kemur staðfesting Bandaríkjanna á þessu að við erum sjálfstæð fullvalda þjóð en sagan segir okkur að smáríki sem við erum eiga ábáslega mikið undir alþjóðalögum, undir því að landamæri séu virt. Tala ekki ef þau eru herlaus eins og við og þess vegna hef ég sem í raun alin upp á heimili þar sem sóleakvæði var til og var farið í Keflavíkurgöngur hef fyrir löngu bara svona tvítugt gert það upp fyrir mig sem mína samfæringu að land eins og Ísland þarf að vera í eins mikilli og góðri samvinnu við aðra þjóðir í bandalega við aðra þjóðir í varnarbandalagi eins og NATO í alþjóða samvinnu eins og auðvitað við þekkjum úr Norðurlandasamstarfinu en líka Evrópusamvinnunni og spurningarna sem við stöndum frammi fyrir nú að mínu mati hvað þýða þessar miklu breytingar sem hafa verið á fleygiferð síðustu vikur hvar
hvar nægur styrkur í alþjóðakerfinu eða alþjóðlega til þess að standa vörðum leikreglur í samskiptum þjóða. Breyttar leikreglur. Fullveldi smáríkja. Já. Og ég sé engan annan á þessu sviði sem talar eins og við mannréttindi, sem talar eins og við fullveldi smáríkja en Evrópu. Og mér finnst hún vera þéttar aðeirnar og mér finnst það gott. Mér finnst það algjörlega nauðsynlegt og hefði mátt vera fyrr. En það þarf mikið að gerast til þess að ef að það raunin að Bandaríkjamenn að skipta takt varandi þessi lykilatriði. Ef að hraða þjóðaratkvæðisgreiðslunni sem þið í ríkisstjórninni boðuð að yrði áður en kjörtímabilinu líki, gaggjart vegna máluna núna? Já, ég hef svarað því þannig að það þarf að teiknast í raun upp það alvarleg staða í okkar umhverfi, svo mikla breytingar að ég held að allir stjórnmálaflokkar verða að fara aðeins upp úr skotgröfum og setjast yfir lykilhagsmuni þjóðarinnar og ræða þessa breyttu stöðu, hvernig við ætlum að bregðast við henni, hvar við eigum heima í þessari nýju heimsmynd. Og eitt af því sem að ég nefndi í því sambandi var það að flokkar, ekki bara ríkisstjórnarflokkarnir, heldur líka aðrir flokkar hlyti að þurfa að ræða það hvort það væri skynsamlegt að flýta þessari þjóðaratkvæðagreiðslu. Ég átti vona á því að Sjálfstæðisflokkurinn myndi adressa mál með öðrum hætti en við gerðum á landsfundinum bara fyrir skemmstu. En þau virtust einmitt föst í þessu gamla kaldastríðs umræðuleikum við að segja, gerðu grín að ESB, allt væri ömurlegt í ESB og svona. Finnst þér þetta óábyrgt tal í ljósi alvöru utanríkismála og hraðra breytinga? Það verða kannski allir að hafa smá svigrúm til að skipta plötu þegar staðan bara gjörbreytt, en það var ein mjög ábyrjandi undantekning á þessu landsfundi sem var ræða fráfarandi varaformanns flokksins. Það fráfarandi kannski lykilorð? Já, en sem líka fyrirverandi utanríkisráðherra og ég var nú bara að koma af vikunni hjá mér eiginlega lauk með málþingi það hvort að Bandaríkin væru traustu bandamaður sem alþjóðastofnun stóð fyrir og þar voru 3 sérfræðingar og 1 stjórnmálamaður sem var Þórdís Kolbrún. Og þetta var í hátíðinni í gær á föstudegi í háskólanum. Og Hulda Þórisdóttir, prófessor í sálfræði og stjórnmálafræði, að hún spyr bara að þessu og það var athyglisvert að ekkert þeirra 4 mælti gegn því að flýta atkvæðagreiðslunni. Þvert á móti sagði Þórdís Kolbrún að þegar hún sæti þarna og væri búin að fara yfir sviðið, væri búin að fara yfir þróunina, þá liði henni eins og það væri ótrúlega langt í þjóðaratkvæðagreiðslu sem eftir 2 ár. Vegna þess að heimurinn á svo mikilli fleygiferð og hvernig hún talaði og hversu opin hún var að viðra vandamálin eins og þau blasi við henni, finnst mér vera ný opnun í þessari læstu stöðu, þessum svona skotgrafa hernaði sem að hefur svona einkennt svolítið umræðuna Evrópu og þarna var hernaðarsérfræðingur eða hernaðarsakfræðingur öllu heldur með Ellingur sem að benti réttilega á, eins og ég verða orða líka að undanförnu, að Evrópuumræðan hjá okkur hefur kannski eðlilega að mörgu leyti svona einangrast við svona debit- og kreditumræðu efnahagsmál. Evran fullkomin fyrir okkur eða á henni gallar? Þú veist, eigum að láta það ráða öllu að húsnæðisvextur eru miklu lægri í Evrópu heldur en þar sem við notum íslensku krónuna og svo framvegis og hann var einfaldlega að draga það fram að nú var bara svo tíma við þurfum að taka öryggis- og varnarvíddina inn í þetta.
við þyrftum líka að fylgjast með hvernig Evrópa og Evrópusambandi vera að breytast að þessu leyti. Það inn í stofnsáttmála Evrópusambandsins býsna skýrt ákvæði gagnkvæmar skuldbindingar á sviði viðbúnaður og varnarmála sem hefur lítið verið virk og hefur eiginlega verið bara iðkuð innan NATO. En mér fannst þetta vera bara nokkuð tímamót, bæði hvað þau varu einróma að það þyrfti að taka öryggisvítina inn í umræðu Evrópu, hvað Þórdís Kolbrún var opin með það. Hún sagði mín andstaða við Evrópusambandið og ástæðuna fyrir henni alveg ennþá á sínum stað. Nú bara heimurinn að breytast þannig að það koma upp aðrar og nýjar spurningar sem kannski bara trompa þessa gömlu andstöðu. Þetta var stór yfirlýsing. Þetta mjög stór yfirlýsing úr þessum ranni og ég held að einmitt að mörg okkar tengi svolítið við þetta, en það er mjög heiðalegt hjá henni að orða þetta svona. Mér grunaði þetta nú að það erfitt fyrir okkur að ræða því eitthvað á persónulegu nótum vegna þeirra stóru mála sem eru uppi núna. En ef ég reyni aftur að sveigja inn að manneskjunni þér, Dagur, þá til dæmis bara 4 börn, menntað fólk að eignast 4 börn. Hvaða brjálaði það? Við sögðum nú eitthvað tímann eiginlega ekki eitthvað tímann, Við erum aftur komin á mjög svipaðar slóðir og þessi misjafna hárlitur. en sem strax eftir fyrsta kossin þá spurði ég Örnu, hvað eignast 5 mörg börn? Já. Hún sagði 5. Nei. Var þetta bara priority að vita þetta strax? Þetta var náttúrulega bara rosalega áhætta. Já. Þetta var náttúrulega bara ótrúlega áhætta. Já. En kannski endurspeglaði bæði spurningin og svarið að við fundum bæði fyrir fyrsta kossin að þetta var eitthvað einstakt sem væri að gerast og Þetta dásamlega saga. Já, og þannig að í þeim skilningi hefur okkur aldrei fundist mikið að eiga 4. Nei, og okkur líður eiginlega eins og þú veist, það vanti 5. En þó ekki, við erum alveg greiðlega sátt við þessi 4. Á hvaða aldri eru þau? Yngsta varð 14 ára núna bara í vikunni. Hún á sama afmælisdag og Alþýðusamband Íslands sem 12. mars. Og og Eggert 15 ára, verður 16 í sumar og svo Steinar 19 og verður 20 í haust og Heiða 21. Heiða? Já. Liggur fyrir hvað Steinar og Heiða munu leggja fyrir sig? Ég held að það liggi nú aldrei neitt endanlega fyrir, en þau stefna á háskólanám. Já. Og eru bara undirbúið sig undir það. Mögulega læknisfræði eða eitthvað? Mögulega, já. Mögulega. En Dagur, við erum ekkert enn farin að ræða borgartíðina og annað, en ég veit ekki að hvað miklu leyti ég hef tíma til þess að ræða borgarmálin við þig. Þú náttúrulega, það þau mál sem að þú hefur kannski verið oftast til svara við. Já. En ég nefndi þarna áðan að sessðinn í sögunni náttúrulega óneistilega dálítið merkur. Og maður hefur alveg tekið eftir því að þú hefur þurft að verjast mjög mikill í skæðadrífu af gagnrýni sem að stundum beint til þín úr hádegismóum eða svona frá öðrum stofnunum hægrisins þar sem menn eru bara ennþá brjálaðir yfir að hafa mist borgina. En ættu kannski að líta svolítið sjálfu sér nær og velta fyrir sér þeim mannafla sem hafa telt fram og sundrungu í eigin röðum í stað þess að vera alltaf að hamast í andstæðingnum. Ætla ég nú bara að leyfa mér að segja. En það hlýtur að þurfa svolítið sérstakann persónuleika. Ég veit ekki hvort ég ætti að tala breytt bak eða hvað ég ætti að nefna í því samhengi, en bara fjölmiðlamaður eins og ég hef fengið alveg helling af skít í hausinn og maður þjálfast upp í því og það eru morðhótanir og allur fjandinn. Maður áttar sig á því að þetta svona 99% líkur á að þetta séu bara orðin tóm og verði ekki endir.
En eigi að síður, sko, ég bara sjálfur hef fengið óbáslega mörg ljót orð bara vinnuna sem ég vinn. En mér dettur í huga að sé kannski 1/10 af því sem að þú hefur fengið. Og stundum hef ég kannski verið alveg nálægt í að kikna, sko, og maður er svona velti fyrir sér hvort maður ætti að skipta um starf. Hvernig hefur það verið að vera þú svona látlaust skrútineraður, maður veit alveg hvernig það er með pólitíkus á mörg okkar önnur í öðrum störfum að það sem vel er gert, það er ekki sérstaklega rætt, en allt sem orkar tvímælis, það er hérna náttúrulega stundum hjólað mjög harkalega í þig sem manni þeirri stöðu sem þú hefur verið, og svo náttúrulega eru alls konar lígar og alls konar ógeð sem er plantað, bara ef þú ert hreinskilinn, þú bara segir okkur sem erum að horfa á þig og hlusta á þig núna, hefur þú einhvern tíma verið nálægt í bara að bugast og hugsa sko, nei, nú er nóg komið af þessum forarbindi sem stjórnmálin er? Já. Það hefur alveg farið í gegnum hugan og ég kom langt næst því þegar að var skotið á bílinn okkar fyrir utan heimilið og það er hvað, 2021? Já, það fylgdi eiginlega í kjölfar sko, það voru svona keyrðar bara auglýsingar sem að beindust meðal annars að ekki bara mér og ég ætti að víkja sem borgarstjóri sem var að opna auglýsingum í blöðunum heldur voru á samfélagsmiðlum auglýsingar sem beindust beinleiðis að heimilinu og svo fylgdi þetta einhvern veginn í kjölfarið og þá er einhvern veginn komið inn fyrir einhver mörk, þú veist, þá er eitthvað svona bara bein ógn, ekki bara fann að beinast að mér og þá með einhverjum orðum heldur að heimilinu og að fólkinu sem manni þykir vænstum og vill einhvern veginn að líða ekki fyrir það að maður hafi valið þennan sko starfsvettvang, þannig að já, bara leið og það gerðist þá þyrmdi þetta yfir mig, ég skal bara vera alveg heiðarlegur með það og ég velti því alveg fyrir mér sko það var samt líka út af forsögunni og svona kannski djöfulganginum sem var að hlut til innan borgarstjórnarna líka utan úr samfélaginu fólk með peninga sem er bara verja þeim í svona einhverjar auglýsingar sem beinast gegn þér að ég fann líka samt til ábyrgðar einhvern veginn þetta væri ekki þau öfl sem ætti að fá að ráða hvernig málum er skipað í samfélaginu. Já, ef þau hefði kiknað þá hefðu þau haft einhvers konar sigur. Já, og ég held að þá kannski væri meiri hrollur í fólki að gera grundvallarbreytingar til góðs. Hvort sem það er bara á tekjuskiptingu í átt að auknum jöfnuði, í átt að jöfnum tækifærum, að það sé jöfn tækifæri fyrir fólk óháð því frá hvaða heimilega kemur eða hvort að aðstandendur hafi meira milli handana, að við höfum afl bara sem samfélag og lýðræði til þess að til dæmis tryggja það að almenningur fái arð af auðlindum sínum en það bara renni ekki í örfára hendur, ég meina það og alls konar stórar spurningar sem varða hagsmuni og ég hef kannski svona gert það sem ekki allir í minni stöðu hafa gert, að ég fært þetta í orð, ég setti þetta bara strax upp á borðið í staðin fyrir að býttu taka á mig einhverja svona skömm fyrir það að þetta hafi gerst sem ég held að sé samt algengt. Það er ótrúlega algengt að fólk í pólitík fái hótanir og lítt dulbúnar hótanir. Það skildi ég fyrst eftir ég steig fram og fekk yfir mig skæðadrífu bæði stuðnings en líka dæma. Já. Og þannig að þetta er greinilega eitthvað sem að við þurfum að einhvern veginn
að ræða. Ég meina, eitt af því sem kom nú bara á daginn eftir að þetta kom upp var að það bæði verið skotið á skrifstofuhúsnæði Sósíalistaflokksins og Samfylkingarinnar, þó ég sé Samfylkingar hafi ekki hugmynd um það. Já. Þannig að stundum verðum við kannski að vera tilbúin til þess að svona verða fyrir gagnrýni umræðu, og það bara hreyfiafl til góðs finnst mér. Ég bara sem frjálslyndur jafnaðarmaður trúi á þessa hugmyndir eigi að takast á og svo framvegis. Það sem að manni finnst of áberandi hins vegar ekki eitthvað sem maður getur svona tengt við uppbyggilega gagnrýni eða svona að reyna að finna sameiginlega lausnir, heldur í raun bara einhvers konar niðurrif og að halda úti bara einhverjum neikvæðum áróðri sem á ekki við rök að styðjast. Og það bara hluti af einhverju valdabaráttu og brölti að einhverju leyti, en líka bara hluti af einhverjum leiðinda umræðukúltúr sem að einhvern veginn samfélagið hefur tamið sig sérstaklega á samfélagsmiðlum. Og ég held einhvern veginn að þeirra bætist svo við að við sjáum til dæmis í kosningum í Evrópu að þar eru bara erlend öfl bara á vegum rússneska stjórnvalda og fleiri sem eru beinlínis að reyna að hafa áhrif á kosningar með því að ýta undir alls konar að þú veist, þá verðum við bara að taka þetta alvarlega sem bara lýðræðissamfélag og og kannski eitthvað gagn í því að fólk eins og ég með mikla reynslu sem að hefur farið í gegnum ýmislegt í þessu sé á svæðinu og einhvern veginn láti ekki svona blása sig á sviðinu, allavega ekki á einhvern einfaldan hátt. Því að þú þarft að geta tekist á við mótlæti og ég held þó að við getum verið gagnrýni á einstakar ákvarðanir eða jáfnvel stór stefnumál sem einhver stendur fyrir, þá held ég að við séum líka öll sammála að stundum þarf að taka ákvarðanir, koma málum áfram, samþykja, segjum bara húsnæði til uppbyggingar, annars byggist ekkert húsnæði. Jáfnvel þó að einhver finni að því og svo bara í stóru myndinni að takast á við erfiðar aðstæður þar sem kannski óraunhæft að allir séu sammála nákvæmlega hvert eigi að fara, en það þarf samt að taka stefnuna og tala fyrir henn og vera tilbúin að leiða, jafnvel þó að það geti virst vera mótbyr í augnablikinu. En getur rifjað það upp fyrir mér hvaða aðilar þetta voru sem að berskjölduðu heimilið þitt og öryggi fjölskyldumeðlima með einhverjum auglýsingum þarna árið? Ég eiginlega bara nenni því ekki. En það skylda mín að spyrja. Já, akkurat það var auðvitað Bolli 17 sem var mjög reiður út af því að við gerum göngugötur og vorum einlega nýja stefnu í borginni, fjármagnaði fullt af neikvæðum auglýsingum gegn mér og í þessu tilviki lét Vigdís Hauksdóttir lesa inn á auglýsingu sem beindist að heimilum mínu. En þú varst að spyrja hvernig maður lifði af í svona umhverfi hjá mér, þá stór hluta því að ég hef alltaf verið þannig gerður að ég set bara hluti fyrir aftan mig. Ferðu út að ganga? Já. Fyrir að synda? En ég líka bara ég get alveg fyrirgefið hluti og Dembur þessu yfir á konuna þína? Nei, það ger ég ekki og ég reyni að halda þessu sem mest frá heimilinu. En það ert ekki að fá útrás? Jú, við erum náttúrulega mikli vinir og ræðum þessa hluti. En hvernig færðu físiska útrás? Þú ert alveg bara komin hingað og þarft að ég nefndi göngutúrana fyrir að hlaupa eða? Nei, ég held ég meira að hugsi mig gegnum hlutina frekar en að ég sparki vegg eða hlaupa vegg Já, ok. Já. Þú ferir ekki í glas?
Jú. Stundum? Jú, ég geri það og hérna en ég held ég hafi fengið í morgungjöf ákveði jafnaðargeð sem er eins með býsna drjúgt í gegnum þetta allt saman. Já. Þurftir að taka á jafnaðargeðinu þínu Dagur þegar í ljós kom að þér væru ekki falin meiri trúnaðarembætti í ríkisstjórninni heldur en raunin er? Varstu sár út í Kristrúnu Frostadóttur? Já, þetta voru náttúrulega óheppileg þessi ummæli sem lágu út á sínum tíma og ég held að við séum bara bæði sammála um það en aftur er ég mjög fljótur að setja svona á bak við mig og einhverjir hafa sagt hérna, nú ert þú ekki ráðherra og nú ert þú ekki formaður hér eða þar eða eitthvað slíkt en ég er þrátt fyrir allt með verkefni sem að ég brenn fyrir, ég er í fjárlaganemnd, ég er með í umhverfis- og samgöngunemnd og ég er formaður í Íslandsdeild NATO sem er nú bara allt í einu einhvern veginn í svona miðpunkti þessara umbreytinga í heiminum og það hefur nú bara verið mín reynsla þar sem að maður jafnvel sjálfur getur upplifað en aðalega þar sem umhverfið getur upplifað sem mótlæti eða jafnvel einhverja ósigra er oft það sem verður manni til mestra gæfu. Veist, þegar ég tapaði kosningum ásamt öllum öðrum flokkum nema bestaflokknum og Jóni Gnarr þegar hann vann sín stærsta sigur, það fannst mér verða bæði borginni til mikilla gæfu þegar Jón var borgarstjóri og við unnum mjög þétt saman sem hópur en mér líka, veist, mér fannst það bara einhvern veginn svona áminning að taka aðeins sjálfa mig í gegn, ég var alveg þrautleiðilegur og einhvern veginn talaði eins og eitthvað vél sko, ef maður ýtti bara á einhvern takka og þannig að ég reyndi svona einhvern veginn að frasakongur? Já, nánast sko, eða svona bara einhvern veginn það var orðið þetta kom ekki einhvern veginn úr kjarnanum og ég hef reynt að bæta það þetta taka mig alveg í gegn reglulega út af þessu. Ég tek eftir að þú hugsar þig áður en þú talar. Já, ég reyni einhvern veginn að vera ekki, mæti ekki með einhvern veginn hérna plötusafnið mitt og setja þær bara á fóninn heldur svona, já. Mér liggur við að segja að það sé fágætt meðal margra stjórnmálamanna en maður tekur eftir þessu. Já, en það þú veist, það kemur viðtal eftir viðtal og þú þarft kannski ekki að segja allt en einhvern veginn að líta á bara hver samtal sem líka tækifæri til þess að læra og heyra og hérna og haldi ekki að maður sé búin að höndla en endanlega sannleika. Nei, einmitt. Og þú ert svolítið að segja það að þú sér trúr þeirri heimspeki að lífið snýst aðeins að hluta hvað kemur fyrir okkur, það hvernig við bregðumst við því. Já, og ég held að það gildi reynda bara gríðarlega margt. Síðan er það jafnframt skylda þín og okkar bara þessuna sem þjóðar eða borgar eða hvað sem er að búa þig á skipulegan hátt undir þær stöður sem geta komið upp. Og hérna, ég var nú í 10 ár formaður almannavarnanefndar höfuðborgarsvæðisins og fór fyrir neyðarstjórn Reykjavíkurborgar og á þessum 10 árum þá í raun varð bylting í viðbúnaði, hvernig við búum samfélagið undir allt frá því hvernig að standa að því að aflýsa skólahaldi vegna veðurs. Það var sem bara eitt fyrsta daginn sem ég var borgarstjóri 2007 reyndar, þá var ég bara í 100 daga að þá kom óveður og það var viðtal við 3 skólastjóra eða eitthvað í útvarpinu þann morgun, einn ætla að hafa skólan opinn, annar ætla að loka og hinn ætla að sjá til og ég einhvern veginn í hvern á ég að hringja, veist, hvernig á þetta virkar svona og talaði á endanum við slökkvilistjóra Jón Viðar og hérna og við byggum bara til svona, það hljómar rosalega kontoristalega, bara verkferil hver er að tala við hvern Veðurstofan þarf að vera inn í lúppunni og svo fer út ein lína, ekki bara fyrir Reykjavík heldur fyrir höfuðborgarsvæðið í svona og svona höfum við skipulega unnið með miklu fleiri málaflokka
jarðskjálfta, eldgos, óveður, COVID og þannig aukið áfallaþol samfélagsins alveg gríðarlega. Þannig að núna vita allir hvað þeir að gera ef eitthvað kemur upp. Þeir eru kannski ekki búnir undir nákvæmlega það, en þeir vita eftir hvaða skipulag á að vinna og hvernig á að vinna. Og ég held að við séum því miður komin á þann stað sem þjóð í þessu alþjóða umróti að við þurfum að hugsa sviðsmyndir, hvaða stöður geta komið upp, hvað ætlum við að rækta og leggja áherslu á í núverandi stöðu og hvernig getum við búið okkur undir það sem gæti komið upp. Þá er ég ekki bara að tala um árásir þó að við getum því miður hugsanlega ekki útiloka það og þá höfum við auðvitað NATO og varnar viðbúnað til þess að búa okkur undir slíka hluti. Nei, ég er meira að hugsa einhvern veginn ef að alþjóðakerfið er allt svona á fleygiferð, hvar og hvernig getum við tryggt hagsmuni okkar og sem smáríkis í þessum ólgu sjó sem framundan er. Ef það verið að setja spurningamerki við þessar alþjóðastofnanir, við leikreglunar sem að lönd hafa og þjóðar hafa fyllt alveg frá seinni heimsstyrjöld, hvernig sjáum við og hvar sjáum við hagsmunum okkar best borgið? Hvar eigum við heima? Hverjir verða okkar bandamenn ef í harbakan slær? Hverjir líta á þessum skylda sína að standa með okkur? Hverjir eru núna að kveða sér hljóðs til að standa með Kanada eða Grænlandi eða Danmörku eða Úkraínu? Hvernig er þetta allt saman? Já, akkurat. Þarna þurfum við að svolítið að hefja okkur upp úr hversteginum og fara upp úr skotgröfunum og átt okkur á því að heimurinn er að taka miklum breytingum. Við þurfum að búa okkur undir ekki bara það sem við búumst við, ekki bara það hvernig það hefur alltaf verið, heldur líka það sem er óvænt og hvernig við ætlum að fóta okkur í nýju landslagi. Allt eftir því hvernig hlutinni þróast. En þegar þú tókst ákvörðun, Dagur, svona þetta hefur væntanlega verið nokkuð stór ákvörðun að sem sagt bjóða þig fram til Alþingis. Þegar þú tekur ákvörðun það, sástu þá fyrir þér að þú myndir fá meiri metorð heldur en raunin var þess vegna sem þú bauðst þig fram eða sko, þú ert náttúrulega búin að vera svo mikil kanóna að margir bjuggust við að þið væru svona hlið við hlið, þú og Kristrún, hafa þetta einhver leyti orðið svona vonbrigði sem þú hefur þurft að bara vinna með að vera óbreyttur þingmaður með að við væntingar þínar? Já, ég skal alveg viðurkenna það. Ég bjóst allt eins við að vera kallað til verka inn í ríkisstjórn ef við myndum lenda í ríkisstjórn og svo framvegis og ég hef ekkit verið feimin að segja það, ég bjóst við að leiða hitt Reykjavíkur kjördæmið þegar að það var kallað til þess að snembúnu kosninga og þannig. Ég fann hins vegar að það voru ákveðnar áhyggjur af því að það myndi einhvern veginn trufla söguna sem Samfylkingin vildi segja í kosningabaráttunni. Og gengi flokksins? Já, ekki endilega gengi flokksins. Ég hafði nú fulla trú á því að ég geti reynst flokknum drjúgur eins og ég hef jafnan gert. Nei, að það sko myndi trufla söguna sem Samfylkingin vildi segja. Við vorum með plan fyrir Ísland, en ef að kosningabaráttan myndi að stórum leiti af andstæðingunum látin snúast mig eða eitthvað annað, þá verður erfiðar að koma þessu plana á framfæri. Svona heilaleiki eða vamleysi ég veit það ekki, en punkturinn er sá að ég einfaldlega bara hlustaði á þessar áhyggjur og þegar ég var búin að fara í gegnum það með sjálfu mér að þá fannst mér margar hugmyndi verri heldur en það að stiga þá aðeins öðruvísi skref. Ég bauðst þess að vera í öðru sætinu á eftir Kristrúnu og ég sagði ég mun ekki gera kröfur ráðherrastól og það sem ég var að hugsa með því var að sko ég var auðvitað að bjóða mig fram til þings
og ég hef ekki verið á þingi áður og mér finnst áhugavert og spennandi að kynnast því athuga hvernig ég geti beitt mig til góðs af þeim vettvangi og öðlast reynslu þar og þetta kannski svolítið óvenjulegt í pólitík að hugsa og gera þetta svona en ef að fólk aðeins veltir fyrir sér mínum ferli þá þetta nú bara svona sem ég hugsa og vinn. Já. Að það ekki alltaf það sem blasir við sem hinn augljósi eða sterkasti kostur sem það þegar til lengdar lætur og ég alveg einlægur í því að styðja við bakið á Kristrúnu, styðja við bakið á ríkisstjórninni og vera drjúgur í þingmennskunni inn á þingi við að vinna málum þar og hugsa um jafnaðarstefnunar. Mér finnst þetta ákveðið tækifæri til þess að bara sökkva mér í mál sem ég hef kannski ekki haft tíma eða svigrúm til þess að gera og hafa ekki verið á mínu borði af því að ég hef verið í Ráðhúsinu og athuga hvernig ég get orðið að liði eða stuðlaða því að við náum utan sýn til framtíðar fyrir Ísland. Mér finnst einhvern veginn landsmálin ekki hafa leyst úr því nægilega vel að það sé skýrt fyrir öllum hvað sýn við höfum á þróun landsins og mikilvægastu verkefnin og hvar við ætlum að vera eftir 10 ár eða 25 ár. Og mér það eiginlegt eftir að hafa verið í borginni og að stýra Reykjavík að ef ég hefði ekki haft skýra sýn á einhvern veginn hvað varu mikilvægastu verkefnin eða hvað borgin þyrfti að leysa úr til þess að verða eins spennandi, græn, áhugaverð, skemmtileg en líka jafnaðarborg þar sem eru tækifæri fyrir öll þessi börn sem eru alast upp að þá hefði ekki farið eitt eða neitt með það verkefni að stýra borginni. Hvað þá að okkur hefði tekist að laða alla þessa flokka í gegnum tíðina til þess að vera saman í þessu sameiginlega verkefni. En þú sérð mest eftir því á þínum ferli hjá borginni að hafa ekki komið á fót fleiri leikskólaplássum. Las ég það ekki einhverju viðtali? Jú, að það sóttist hægar heldur en ég hefði viljað. Við í raun setjum fram þá róttæku stefnu fyrst flokka Samfylkingin í Reykjavík í kosningunum 2018 að við segjum að við viljum tryggja börnum á aldrinum 12 til 18 mánaða öruggt leikskólapláss innan 4 til 6 ára sem þá 2024, bara síðustu áramót. Það bara örfáu dagar síðan í raun og veru. Ástæðan fyrir því að við náðum ekki alveg í land var að borgarbúum fjölgaði hraðar en við spáðum. Til viðbótar réðumst við annað risaverkefni sem var viðhaldsátak í öllu skóla- og leikskólahúsnæði borgarinnar, pakki upp á 30 milljarða og í augnablikinu eru núna tæplega 400 pláss sem úr leik vegna gríðarlegs viðhalds á einstökum skólum sem reyndist vera í verra standi en við byggumst við og síðan var þetta heldur lengur á leiðinni þessi pláss sem við ætluðum en þó ég hefði viljað að þetta gengi hraðar þá ég mjög stoltur að við settum þetta fram og í kosningunum síðan 2022 þá sögðum við að við viljum ná niður í 12 mánaða aldurinn. Við vorum ein með þetta 2018 en 2022 voru eiginlega allir flokkar komnir á sama stað þannig að okkur tókst í raun að breyta borgarpólitíkinni þannig að núna hugsar fólk og talar eins og það sé fáránlegt að það sé ekki nú þegar komin pláss fyrir öll börn frá 12 mánaða aldri þó að sé ekki lengri tími síðan að það var fyrst sett á dagskrá í borgarpólitíkinni
og þar liggur fyrir plan fjölgun starfa. Það rosalegu mannauðspakki sem fylgir þessu. Við horfðumst í augu við það, við þurftum að bæta starfsaðstæður á leikskólanum til þess að geta fjölga starfsfólki þannig að vel færi og höfum sett töluvert marga milljarða í það á undanförnum árum og þessi byggingaplön þau munu standa fyrir sínu og skila sínu og við verðum með gjörbreytta borg fyrir börn og barnafjölskyldur eftir. Þannig að þetta, þó að mér hafi fundist þetta megagangar hraðar, verður á endanum eitt af því sem við getum verið hvað stoltust af þegar við horfum á þessi nýliðnu ár. Tími okkar því miður nánast á þrotum. Ég veit að þú ert bókaðar á fund, þannig að ég get ekki haldið þig lengur. En svona sem loka spurning, höfum hana samfélagslega, að ég skrifaði bók í fyrra, hún kom út í fyrra þar sem meðal annars fjallað ofsagróða útgerðarinnar. Já. Hvernig kvótakóngana notað til þess að kaupa fyrirtæki í allt öðrum rekstri heldur en í sjávarútvegi. Og það eru heimildamenn í bókinni sem að spáði að ef þetta fá að vaða svona uppi hömlu lítið þá endi það með dauða tjáningafrelsisins. Það einhver vinna í gangi núna sem þú tengist. Já, eitt af því fyrsta sem ég gerði eftir ég tók sæti á þingi var að rifja upp gamalt mál, ekki mjög gamalt, frá 2019-20 sem að Hanna Katrín Friðriksson sem núna atvinnuvegaráðherra beitti sér fyrir að fá skýrslu einmitt þetta. Já. Sem uppkaup og ítök 20 stærstu útgerðarfélagana í öðrum og óskyldum atvinnurekstri. Já, sem ekki endilega gagnsætt. Nei, það martaði þessu til sem opinber gögn en það þarf alveg sérfrótt fólk til þess að raða púslunum saman því að það sem við höfum séð bæði á þeim árum sem liðin eru að hagnaðurinn í sjávarútvegi hefur verið þannig á undangengnum árum að þessari þróun 50 milljarðar á ári eða eitthvað svona? Já, rúmlega það hefur aukist hröðum skrefum og það eru búið að setja upp fullt af eignarhaldsfélögum, bæði yfir útgerðarfélögunum sjálfum en sem svona að fara með þá þennan arð og hagnað þannig að það getur verið erfitt fyrir leikmenn að rekja sig í gegnum þetta. Endalausar barbabrellur sem að segja það. Já, þannig að þetta var nú bara lagt fram í vikunni á þingi, skýrslubeiðni að kortleggja þetta, gegnumlýsa þetta og draga þetta fram. Það var athyglisvert að þetta einhvern veginn náði ekki til fólks fyrir byrjun árs þegar kom í ljós að útgerðirnar áttu bæði majónesfyrirtækin og þá var eins og allir kveiktu en þetta miklu víðtækara og þetta út allt og sumt þekkt og margra vitorði en annað miklu minna þekkt og ég ætla ekki einu svona þykjast hafa fulla yfir sín sjálfur yfir þetta og þess vegna held ég að það skipta okkur máli til þess að líka vera ekki að geta í eðunar að kortleggja þetta, setja þessi spil á borðið og ræða sig að málin því að það auðvitað hefur verið plagsiður mjög lengi á Íslandi þessi fákeppni, samþjöppun og þar skipta reglur eins og samkeppnisreglumáli en líka bara þessi mikilvægi hlutur sem gagnsæið, upplýsingarnar og að það séu réttar og traustar. Það verður spennandi að fylgjast með þessari vinnu. Já. Dagur B. Eggertsson, læknir og þingmaður. Þakka þér kærlega fyrir að koma hér í helgi spjallið okkar við Rauðaborðið á Samstöðinni. Takk fyrir, kærlega. Búið að vera mjög gaman að spjalla við þig. Sömuleiðis. Og við minnum á að á morgun, kæru áhorfendur og hlustendur, þátturinn Synir Egils hér á Samstöðinni, þjóðmála þáttur sem mikið vitnað til. Hann hefst klukkan 12:40. Þar held ég að utanríkisráðherra verði meðal gesta og bræðurnir Gunnar Smári og Sigurjón Magnús halda utanum þá þræði alla. En helgispjalli í dag lokið, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni.